Ğda edi, sayğılı arqadaşlar, men size studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimizni taqdim etmege memnünim. Milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Sinaver ağa. Aleyküm selâm. İşte, beraberlikte şimdi Qırımdaki soñki vaziyet, vatandaşlarımıznıñ durumı, vaziyeti aqqında işte Seytosman ağa Karaliyevniñ tarif etkenlerini eşittik ve, bilesiz, bu Seytosman ağanıñ aytqan işte qartlarnıñ sözlerine qaytacaq olsaq, bu sabırlıq ve qorqu arasındaki sıñır qayda keçe mına siziñ fikiriñizce? Bu, men bellesem, añnen bağlı ve sadıqlıqnen bağlı. Asılında, umumen, milliy meselemizge qaytacaq olsaq. Çoq men de yahşı diñledim ve diñlegende, bilesizmi, men Özüm hatırladım. Çoq ki, yoq, o gençlikte degil. Qırımda endi, Qırımğa qaytıp kelgen soñ. Bilesiñ, 20 yıl evelsi de arekette, halqımız arekette edi, öz aq-uquqlarını yerine ketirmek areketinde edi. O zaman da devlet tarafından zulumlıq yapıla edi. Albuki, o zamanları, tamam degende 20 yıl evelsi bu, 1900 senelerin soñu, 2000 senelerin başında halqımızın içinde çoq ara bozğunlığı çıqmağa başladı ve ekseriyetnen areketten çetleşmeye başladı ve areket sönme neticesinde edi ve oğa de kene de halqımıznıñ içinde iştirakçiler pek çoq tapıla edi. Bu bizim küreşimiz degil, bu bizim areketimiz degil, bilmeyim bir şey ve ilâhre. Bu bölünmeni yaratqanlar başqaları tarafından berilgen vazifelernimi yerine ketirilmez, Ebet, ebet, o, ketirildi ya da bilesiz, bu aqaten de böyle fikirler, ğayeler çoqusı insanlarda o, bar. o ebette tıştan kelip çıqa, o vazifeler, amma o insannıñ şahsınen bağlı ola, kim nasıl o vazifeni amelge keçirmek peşinde olğanına. Neden sebep? Onı sebepçisi ola bile. Bir taraftan sebepçisi qorqu ola bile, qaysı bir işte bir işleyen olsa, men bilmeyim, onı tutıp onıñ üstünde çalışqan olsalar, ya da bu qaysı bir, men bilmeyim, şaraitlernen bağlı olğan, O, ayrı şahsnen bağlı ve onıñ ögrenip kelmesi, o ayrı bir mesele. Ve lâkin şimdekini köz ögüne alacaq olsaq, çoq quvançlı, bilesizmi nede? Nede? Men bellesem, o zaman biraz areketten Çetleşken insanlar bile şimdi öz yañlışlığın belkim añlağandırlar ve biraz öz areketlerin doğurlamağa başladılar. Niçün degende. Zulüm seviyesi öskeninden. Ebet, başına kelip toqmaqdayın Taş toqmağa urğan soñ, ebet, o özüniñ endi özüniñ accısı o çoq tesirli. Niçün degende, men niçün ayttım 20 senesi evel, o zaman da balalarımıznı qapata ediler ve lâkin olarnı evden çıqarğancıq bayağı diniñ aylana edi, olarğa añlata-añlata, keliñ, birlik. Te küreşeyik ve ilâhre. Ya aqaten demi mına bu meraqlı, çünki böyle bir fikirler bar ki, sanki dersiñ o vaqıtlarnen qıyaslanğanı vaqıt bugünki şaraitlerni, demek o vaqıt daa faal edi milliy areket, daa çoq mitingler ötkerile edi, daa çoq narazılıq aktsiyaları ötkerildi edi, daa fazla insanlar çıqıp talapkâr ediler devletke qarşı ve şimdiki böyle milliy areketni qıyaslaycaq olsaq, bir çoqlarnıñ degenine köre, aksine, zayıflaştı, aksine, biraz bu mucadele yolunda yapqan faaliyetler azlaştı deyler. Siz bunı farq etesiñizmi, bu barmı ya da aksine oldı? Mına siziñ sözleriñizden sanki dersiñ aksine oldı kibi körüne. Bilesizmi, ebet, eksilgen kibi körüne ve men bellesem, o eksilgen neticesi biraz. O özümizde qabaat. Niçün degende, işni biraz yañıdan alıp barmaq kerekmiz. Niçün degende, ekseriyetnen bu o zaman, o zaman areketten çetleşip, aksine, halqın içine bu menfiy fikirlerni yürütmek, bu bizim küreşimiz degil ve ilâhre kibi fikirlerni yürüştirgen insanlar şimdi çıqıp, cemaatnıñ ögüne afu soraraq, aqiqaten de toplaşaraq, büyük, balaban dualar keçirip, afu sorap, birleşmek peşinde olmaq kerekler ve añlamaq kerekmiz, qaysı bir qırımtatarnıñ başından bir ne saç nesi tüşkende, onıñ ağırsı bütün cemaatımız çekmek kerek. O zaman o, o yanıq eksilir ve men bellesem, eñ esası olacaq, bilesizmi, halqımıznıñ ösmürleri degil, ta balaları bile yüreklenip turıp, bizim areketimiz daa çoqqa süre bile. Amma Ondan er alda sebep böyle biz o şeyni unutmamaq kerekmiz. Amma er alda biz bilemiz ki, böyle büyük bir de bir deñişmelerni olsun, atta inqilâpnı bile alacaq olsaq ki, inqilâp pek yahşı böyle bir şey olmasa da, inqilâptan soñra da viraneler kene de kele, ne yazıq ki, amma inqilâpnı bile alacaq olsaq ya da böyle kütleviy bir deñişmeler yöñelişinde yapılğan areketlerni alacaq olsaq, kene de olarnı bütün halq degil, olarnı işte bir miqdar insan yapa. Anda on kişi yapa, 20 kişi yapa, bilmeyim, 30 kişi yapa, peşinden halqnı alıp baralar. Öyle degilmi? Bilesiñ, onı böyle alimler ögrenip keldiler, eger halqnıñ on fayızı arekette olsa, endi devrenme devri ola. Bu birinciden. Ekinciden, o mıtlaq, bilesiñ, halqnıñ çoqusı çeşit şekilde iştirak ete öyle bir areketlerde. Mıtlaq episi silâh alıp çapıp gitmey. Şübesiz. Bar kim silâhını ala, bilmeyim, bar öyle soyları kim aş-suvun baqa, töşek, bilmeyim, yastığın baqa ve ilâhre. Er kesniñ bir vazifesi ola. Böyleliknen, ebet, halq Umumen, biz ne kerek uzaqqa kitmeye, halqımız tamam deende böyle yanaşaraq yurtumızğa qaytıp keldik. Do sekseninci senelerin soñlarında, doquzıncı senelerin Başlarında o areketniñ ne qadar yükselmesi edi, E, ne amma er qadar alda bu halqımıznıñ areketlerniñ başında bir initsiativ gruppalar da bar edi de. Yani olar da Bilesiñ, ebet, tizilip vazifeler ebet, darqatıp, yani er ebet, alda. velâkin, velâkin eger de halq da yüreklenip şu fikirde tüşünmeyen olsa, men bellesem, o beş-on adam onıñ tübünden çıqıp olamaz edi. Velâkin bu Bilesiñ, o, siz aytasız endi, amma o, yıllar devamında alıp barılğan işniñ neticesi edi. Ebet, şübesiz. Niçün degende aytam da, bu mesele sekseninci senelerin başında olmadı da. Demek, daa vaziyet doğru kelmedi, halq azır degil edi ve ilâhre. 67, 68 köterile, ondan ögüne ta 67-gecik ne qadar iş alıp barıla. Soñra Ondan soñra ne qadar iş alıp barıla, amma bu işni o, bu devirlerniñ arasında olıp keçken facialar, insaniy facialar, ne qadar adamlarnı qapata ediler, olarnıñ arasında öldürilgen soyları, özün yaqqan soyları, Musa Mamut olsun, bilmeyim, başqaları olsun, olar çoq ediler. Biz endi tek neticeler, qaysı bir sıñır, qaysı bir mesafeni sıñır neticesini köremiz. İşniñ, alıp barılğan işniñ neticesini, onıñ neticesini. Şimdi de tamam da endi bu, bu areket, men bellesem, toqtamayıp, Amma bu köresiz de, o ayta, közleri yana ve ilâhre. Yani eñ esas Qorqu kirmey. Bu cemaat, cemaat qoşulğanda, cemaat öz areketinen yüreklendire ve o qorqu kite. Eñ esas qorqu almasın halqnı. bu küreşte. Yani, asıl da bu küreşniñ çeşitli müddetleri bar. Biz bu müddetlerni ayıramız, amma öyle umumiy ceetten baqacaq olsaq, bu aslında bir yol, bir küreş, bir istiqamet, devletimizniñ, muhtariyetimizniñ tiklenilmesi. Sadece şaraitler deñişe, şartlar deñişe ve duşman yañı usullarnı işlep çıqara. Eger ki, bu usullar aqqında laf etecek olsaq, işte, siziñ gençligiñiz müddetinde, işte, bu avdet yolunda, artıq Qurultaynıñ tiklenilmesi, Ukraina devleti ile artıq talaşma meselelerinde siz çeşit türlü usullar qullana ediñiz. Ve o vaqıtları, işte, bu mitingler ötkerip, narazılıqlar ötkerip, bilmeyim, anda Yuqarı Şura binalarına kelip ve ilâhre sesimizni eşittirme imkânı bar edi ki, eşitile edi de bir taraftan, dep aytmağa mümkün. Şimdi, aslında, bularnıñ manası barmı, siziñ fikriñizce, narazılıq aktsiyalarını, bilmeyim, Qırımda ötkermeli, kütleviy şekilde ötkermesiniñ manası barmı, usulı, bu usul işley bilemi? Eger ki, misal, tahmin etecek olsaq, bir mahkeme ötkerile, anda er zaman olğanı kibi on-on beş kişi degil de, işte, biñlerce insan toplaşa. Bu, işğalcilerniñ çıqara bilecek qararlarına tesir ete bilemi? Yani bu usul şimdi çalışamı sizce? Men bellesem, ebet çalışa. Niçün degende, siz deysiz, o zamanları imkân bar edi. O imkânnı da İnsanlar doğurdı. E, öz-özünden kelip çıqmadı o Yani imkânlar. postfaktum bir de bir qararlar kene de alına edi, halqtan soñra. Talap, talap, Areketten e, soñra, e. areketten soñra ve o imkânlarnı da, aytam da, kene de yıllar devamında alıp barılğan küreşniñ neticesinde imkânlar peyda oldı. İmkânlar doğruldı, bu, bu kibi aktsiyalar keçirmek ve onıñ neticesinde qaysı bir meselelerini çezmek vaziyetleri. Tamam da endi, ebet, şimdi de, şimdi de, men bilesem, bilesiñ, şimdi böyle tartışma alıp barıla anda devlet tarafından, ayrı, aynı zaman Moskva tarafından ve halqımıznıñ arasında. Bunıñ neticesinde kim yenip çıqar eken, aceba? Ebet, böyle keçmişimizni köz ögüne alacaq olsaq, halqımız em sabırlı, em tirnekli, em de cesur. Onıñ neticesinde biz ahır soñu qaytıp keldik yurtumızğa, amma devlet özüncesine bizim çıqarğan zamanda bu mesele asılında ğayı toqtaldı, yoq degenine alıp barıldı. Asılında Qırım ve qırımtatar vaziyeti, meselesi yoq dep çıqarıldı ve asılında halqımıznıñ qaytmaq meselesi bile olarnıñ fikirinde de yoq edi. Albuki halq öz areketinen qaytıp kelip, kene de özüniñ meselesini ortağa çıqarıp turıp, çezmek peşinde edi ve men bellesem, ale, ale bir kün daa mesele orta, orta, ortada ve Çezmek onı, ebet, Amma bir kene de taraftan, bizim elimizde. amma bir taraftan bu vaziyetniñ bu, bu demek, faydalı bir tarafı, eñ baştan aytqanımız kibi, daa bir şöyle, daa bir böyle fikir bar ki, aytalar, o vaqıtki Ukraina devleti şimdiki Ukraina devleti ile çoq farqlı, ki 2014 senesinden evel aman-aman böyle mustaqil bir Ukraina devletiniñ olmaması ve olmağanı aqqında aytalar ve şimdi soñki sekiz yıl içerisinde. Ukraina devleti özü de mustaqilligi yöñelişinde, demokratik işte devlet yöñelişinde çoq deñişti ve qırımtatarlarğa da munasebetleri bayağı deñişti. Ve bu deñişmelerniñ böyle esas elementlerinden biri bu tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasınıñ qabul etilmesi dep aytalar. Siz bu fikirnen razısıñızmı? Aqiqaten demi öyle, aqiqaten demi şimdiki bu yañı imtian şaraitlerinde imkân doğdı Ukraina tarafından bizge? O, ukrain tarafından degil de, umumen obyektiv meseleni baqacaq olsaq, ebet, imkân doğurıldı, velâkin o imkânnı imkânnen imkânnen tolusınen faydalanma, ebet, biz faydalanıp olamayıq. Niçün degende, Ukraina daa soñ derecede bu meselede biraz zayıflik köstere, niçün degende, Bar, ebet. Ebet, bu tarihiy, tarihiy al, olar kene de çoq, çoqluq, çoqluq da bizim halqımızğa menfiy baqalar. Ve, ebet, bu meseleniñ tübünden biraz qıyınca çıqmaq. Niçün degende. Eali aqqında, eali aqqında aytasıñızmı, siyasetçiler aqqında mı? Yani devlet Birinciden keliñ böyle yapayıq, siyasetçilerni köz ögüne alamız. Amma ealige kelgende, ealini Böyle de bölmeye mümkün. Ğarbiy Ukrainada bizlerge yahşıca baqalar, qalan Ukrainağa baqqanda, cenübiy olsun, kün doğu tarafını köz ögüne alacaq olsaq, bu regionlar biraz bizge nenen baqaylar, mıqaytlıqnen baqalar. Olar ep olar olarnıñ añında tatarlar bu zulumlıq ketirgen, olarnıñ, men bilmeyim, tarihiy zulumlıq ketirgen halq şekilinde bileler ve. Ya eali tarafından bu kibi fikirlerniñ seslendirilmesi ve umumen alğanda olması, devlet seviyesinde qabul etile bilecek bir de bir şekilde qararlarğa ne de ne şekilde tesir ete? Tesir etemi ya da olar ealiniñ aytqanlarına mı baqmalı bir de bir müim qarar qabul etecek olsalar? Yoq, ealiniñ de fikirini doğrulatqan bu şekilinde o devlet programması edi o vaqtında. Siz baqıñ, bu mektepteki tarih dersinden dersliklerini alsañız, atta aliy yurtlarında tarihçilerniñ fikirlerini ögrenip alsañız, olar daa çoq uzaqqa ketmedi, tamam endi o sovet devriniñ tarihçileri dayın tatarlar, o birinciden moğollar sülâlesinden ve on üçünci asırda kelip çıqqan, olar kelme ecnebiy halqlar emiş, olarnıñ topraqlarını kelip basqan, bular daa tatarlardan da evel bu topraqlarda ve ilâhre, öyle kibi bir safsatalar, onı esasında men bilmeyim, qaysı bir pozitsiyalar, tarihiy faktlarnı işletip çıqardılar. Ebet, faktlar, yazıq ki, aqiqaten de tarihiy faktlarnı terenden ögrenecek olsaq, onı olarnıñ aytqan bu faktları yalan olıp çıqqanını belli, velâkin onı, siz bağışlarsız, onı kerek devlet tarafından doğrulanması, niçün degende bu institutlar, yani bu dersliklerni çıqarğan teşkilâtlar, yani institutlar, bu arheologik işlerni alıp barğan, men bilmeyim, müzeyler kibi Ve çoq böyle bir teşkilâtlarnıñ işini reviziya yapıp turıp, yañıdan, asılında umumen. Ukrainanıñ tarihını yañıdan yazılması kerek, Ve bu menimce. institutlar Ve o qurulması da zaman, kerek. o zaman belkim bu aqiqat, tarihiy aqiqat ortağa çıqıp turıp, halq biraz başqaca baqar bizim meselemizge. Mına, siznen laf etmege istegenim da toponimika meselesi bar, amma ondan evel, bilesiz, nasıl da sual peyda oldı mende, işte bizim ögümizge mania kibi qoyulğan devlet tarafından böyle bir tezisler sırasında bu azğınlıq, Qırımda faiz olaraq azğınlıq olmamız edi, demek ki, miqdarıñız az olğanı sebebinden devlet seviyesinde anda işte kerekli derecede işte aqlarınıñ tiklenilmesi, berilmesi, vazifeleriniñ, mertebeleriniñ ve ilâhre, bu kibi mania kibi kösterile edi bizge bu. Faqat kimse, elbette ki, meraqlanmay, ne sebepten biz devlet qura bilecek bir milletten keldik de 300, 350 biñ kişi oldıq, millionlarca qırımtatarlar olğanımızğa baqmadan. Kimse bunen meraqlanmay, işte azğınlıq dep ayta ediler, mania kibi köstere ediler. Ve bu meselede asıl da qırımtatarlar işte qaytqan soñra Qırımğa doqsanıncı seneleri ve ilâhre bu reemigratsiya meselesini köz ögünde tuta edilermi, tuta ediñizmi? Şimdi siziñ fikriñizce bu reemigratsiya meselesini kötermege mümkünmi, yani diger memleketlerden Qırımdan icret etmege mecbur qalğan qırımtatarlarnı Qırım bölgesine, Qırımğa ketirilmesine, olar içün yaşav şartları, şaraitleri qurulmasına ve ilâhre, atta Veli İbraimovnıñ bile öz vaqtında ketirgeni bu reemigratsiya stratejisi ve siyaseti siziñ fikriñizce şimdi canı barmı bu teziste? Biz bu meseleni kötere bilemiz, velâkin devlet tarafından, men bellesem, programma qabul etilmez. Sözde belkim inkâr etmezler, velâkin o köz boyama olur, amma içten olar oña qarşılıq kösterirler. Niçün degende, olar pek saqınalar, bizler çoqlaşsaq, Qırımnı coyacaqlar meselesinen bağlaylar olar. Olar işte başqaca bu meseleni baqmaylar. Tamam da endi sovet devrindeki dayın, sovet devrinden evel Rusiye çarlıq devrindeki dayın bu meselege baqalar. Albuki olar, olarğa Qırım kerek, velâkin qırımtatarları kerekmey. Bu meselede yöñelişinde, demek, bugünki vaziyetimizni o vaqıt alacaq olsaq, bugünki özüñ ögümizde turğan vazifelerni alacaq olsaq, bu devletten şimdi Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesini mi talap etmek sadece, ya da başqa nasıl areketlerni işke kirsetmeli dep tüşünesiz? Baqıñ, Bar, bar böyle bir meseleler, ebette, bu milliy muhtar cemhuriyet meselesini, ebet, bu Anayasasına kirsetilmek. Amma Ve o, biraz protsedur ağır olğanından sebep, olar deyler, biz azırmız, velâkin, köresiz de, ses yetişmey, bilmeyim bir şey. Olarğa, olarda er zaman bizlerge kelgende, de ses yetişmey, de daa bir şey yetişmey. Amma, keliñ, başqa bizim milliy meselemiz, o tek Muhtar Cemhuriyetnen bağlı degil de, alayıq til meselesini misal olaraq, e, ne qadar yıl kerek oldı, kerek oldı beklemege bu grafik meselesini çezmek içün. Bu bir. Latin urufatı. E, amma ondan da ğayrı, keliñ, bu bugün isteyim Ukraina, istemeyim, amma onıñ boynıñ borcu bu kibi meselelerni çezmek. Qaysı meselelerini deseñiz, bizim tarihımıznıñ yerine ketirmek. Bizim tarihımız o tek bu tarih dersliklerinen bağlı degil de, Keliñ, Qırımnıñ geografik yerini, şekilinde, onıñ tarihını, bu yani toponimler, yani yerlerniñ, köylerniñ, şeerlerniñ, bilmeyim, aronimlerni, yani özenlerniñ, çoqraqlarnıñ adlarını. Yerine qaytarayıq. Toponimika meselesi. Toponimika meselesi. Bu 45, 48 seneleri çıqqan qararlarnıñ neticesinde Qırımnıñ bütün toponimikası deñiştirildi. 90 qaç faiz. Bu toponimika meselesi ne içün o qadar müim? Mına siz nasıl bunı añlatır ediñiz, böyle qolay tilnen aytacaq olsaq? Qolaylıqnen cevap berecek olsaq, Deral biline Qırım kiminki degenini. Tarihiy Qırım kiminki olğanını biline. Oldı. Ya şimdi bu toponimikamıznıñ ğayrıdan tiklenilüvi yöñelişinde yapqan faaliyetlerge köz ögün, faaliyetlerge baqacaq olsaq, işte, atta doqsancı senelerinden bu künge, Ukraina mustaqilligini ilân etkeninden bu künge bu yöñelişinde yeterlice, işte, araştırmalar, işler yapıldımı? Er bir köyniñ adı, er bir şeerniñ adı qaydan, nasıl kele, etimologiyası, yani bu yöñelişte böyle bir quruldımı bu asılda iş temelden? Barmı bunıñ endi bir neticeleri, mına alıp esaslanıp endi şimdi faaliyet başlatmaq? Bilesiñ, bu yerde, bu yerde bu etimologiya meseleleri o alimler ögünde turacaq meseleler. O biraz mıtlaq. E, biz em ilmiy, em de siyasiy vaziyetni baqamız herhalde. Böyle olıp çıqmasın ki, biz eger o qaysı bir toponimniñ etimologiyasını bilmesek, demek onı yerine ketirmeyik Yoq, şübesiz, o manada degil herhalde. O biraz başqa, başqa-başqa meseleler, ayrı meseleler. Ne içün degende, şimdi birinciden, asılında, bilesiñ, bu Qırım toponimlerine kelgende, anda eki adım, eki, eki adım yapılması kerek olğanını halqımıznıñ ögünde turğan meselelerinden. Ne içün degende, bu tek 48 senesi alınğan qararların qaytararaq, yani eski toponimikanı yerine ketirmekten de ğayrı, bu sovetler devirinde qabul etilgen bu Frayderov meseleleri, Kuybışevler, bilmeyim, felân tügen, Lenin rayonları kibi bu dekommunizatsiya, niçün degende, dekommunizatsiya meselesi baqılğan edi, velâkin biz onıñ neticesini bilmeyik. Niçün degende, qaydadır, bilmeyim, emiş-emişten eşittik, yapılğan dayın oldı, amma ne şekilde, qaysı birine körmedik. Bu birinciden. Ekinciden, o dekommunizatsiyanıñ neticesinde de olarnıñ yerine qaysı adlarnıñ, eski toponimlerniñ qoydılarım ya da, ya da bağışlarsız. Sorun degil. Ya da nasıl, qaysı bir, qaysı bir yañı toponimler tüşünip çıqardılar. Ne içün degende, siz bağışlarsız, tarihte pek çoq neler alıp barıldı, alış-verişlikler alıp barıldı tarihçiler tarafından. Ne içün degende, Qırımnı Tavrida dediler, bilmeyim, bir şey dediler, amma neden sebep onı Tavrida dediler, nenen bağlaraq, men bilmeyim. Onıñ üstünde kimse çalışılmadı, işni alıp barmadı. Ondan da ğayrı, Rusiye Qırımnı zapt etken soñ, bu on sekizinci asırnıñ soñunda yeni peyda olğan toponimler, eski toponimlerni yerine yañı toponimler işletmeye başladılar. Simferopol, Sevastopol, Yevpatoriya, Feodosiya. Albuki u da, men bilmeyim, qaydan çekip çıqarılğan toponimler. E, asıl da meraqlı, işte, nege esaslanaraq, işte, Qırımnıñ adlarını, toponimlerni deñiştirgeni vaqıt, Çünki o nege zaman esas. olar çalışa ediler üstünde, Qırım. Qırımda, Qırımğa bu tsivilizatsion protsesslerini ketirgen, yani medeniy protsesslerini, medeniyetni ketirgen bu Rusiye çarlı, Rusiye, Rusiye ketirgen nesini yerine ketirdiler. Em de sanki dersiñ, mına tarihiy işte adiselerden ilhamlanıp adlandırdılar şeerlerini. Men misal olaraq bilem ki, Kezlev şeerini Yevpatoriya dep adlandırğanı vaqıt, işte sanki bir Yevpator çarına işte bağışlanğan edi, amma Kezlevniñ Yevpatorğa iç bir alâqası olmağanı da mevcut olğan bir malümattır. Yani olar asıl da böyle iç çoq qulaq asmayıp aslında yaptılar. Yoq, olar aytam da, siz oğa baqacaq olsañız, men böyle bir kitaplarğa da rast kelgen, böyle bir efsane şekilinde köstergen, albuki yunan deñizcileri Qara deñizde suvnen kitkende tuman, soñ tuman tüşken soñ yalı peyda ola, olar yalos, yalos emiş, yer, yer. Albuki yunan tilinde yalos bir zaman yer olmağan. Olarda yalos degen söz de yoqtır. Amma siz bağışlarsız, onı uydurmalarını işlettiler ve onı etrafında tarihiy kontseptsiyalar işlep çıqardılar. Kerçni. Buna tarih yazmaq demek, deyler, e. Siz bağışlarsız, Kerçni eskiden Korçev, slavân tillerinden demirci degen sözni bildire degen safsatalarnı işletti. A meselâ, Keriç çoq aslında deñişmedi dep aytmağa mümkün. Keriç Yoq, onı olaraq da Fasmer qaldı. o zaman, o zaman bile Fasmer onı dedi, yoq, siz bağışlarsız, mında körünip tura. Ya Keriç qaydan kele, e, meraqlı? Yoq, o Keriç, siz bağışlarsız, onı kerek terenden ögrenmeye, niçün degende, mında Fasmer o zaman degen edi, bunı affiksi bile köstere, bu türkiy toponim olğanını. Men şimdi onıñ üstünde istemeyim toqtalmağa, niçün degende, bugün nasıl, qaysı bir işlerni bile, bu ilmiy nelerni, araştırmalarnı alıp barğanınıñ özünde, olar onı Qabul etecekmi, etmeycekmi, gipoteza deyip çetleştirecekler. Niçün degende, olarnıñ yalanını çıqaracaq. Niçün degende, siz bağışlarsız, Hersones degen toponim kim aqılına kele, o asılında türkiy toponim olğanını? Meraqlı. Niçün degende, o, bizler böyle es, Hersones emiş, Yunanıstannen bağlı, ebet, amma Herson, o, Hers, o, topraq, an, bu söz yapıcı affikstir bu. Bu qadimiy, qadimiy türkiy söz. Ne manağa kele? Hörs degeni topraqnıñ plodorodnaya poçva. Hörs bu Bereketli topraq, ya. Topraqnıñ, yerniñ üstü bu. Qabuğunıñ üstü. A-an söz yapıcı affiks, yani onı kirağa berilgen yer, ve lâkin u yerni sen tamam ile özüñ istegeni dayın işletip olamaysıñ, onı alıp ketip olamaysıñ ve ilâhre. Böyle bir şekilde. Это одна из разновидностей, будем говорить, арендных, böyle bir pravovıh отноşeniy. Ne içün degende, aytam da, u es, Herson, es, es bu Yunanistan sözlerine ait olğan, sözlerniñ soñuna ait olğan affikstir. Mına, aslında çoq meraqlı, çünki ta işte türkiy sözlerni bilgen bizler, yani qırımtatar tilini bilgen bizler bile bazı bir işte şeerlerimizniñ adlarına baqar ekende, işte böyle dos-doğru añlaymız. Misal olaraq, Suvdaqnı, Sudaqnı alacaq olsaq, bir çoqları dağlı suv çoq olğan dağ dep bunı etimologiyasını qıdıralar bu sözniñ, Sudaqnıñ. Siz bilesiñizmi mını, nenen bağlı Sudaq aslında Men ismi? onıñ üstünde Onıñ biraz, e, men men bilem, onıñ siz üstünde çalıştıñız, biraz o e, sebepten çalıştım meraqlı. ve onı bilesizmi, o qadimiy. türk, türkiy sözü, sü-dağ, yani sütli yer degeni. Siz bağışlarsız. Yani suvnen alâqası yoq. Yoq, yoq, suvnen alâqası yoq, amma Sütlü yer degeni, siz bağışlarsız, bu ayvan asravcılar içün bereketli yer nasıl yer? Otlu, otları tatlı olğan yeri, otlıq olğan yer ve ilâhre. Onı malına yemiş olsa, onı, onı bereketi malınen bağlı. O yeri süt degeni süt. Это obrazное выражение. Yani bu zenginlikniñ, baylıqnıñ O yerniñ, o yerniñ öyle o qadimiy eskiden öyle yer eken, ondan sebep o Suvdağ. Ne içün degende, dağ bu dağ sözünen degil. Qundaq degende anda da dağ bar. Yani dağ, eger ki bölecek olsaq, ecalarğa. Tüfekniñ qundağı da bar. O da, amma o anda o dağ degil. O, yani lona. O rus tiline keçirgende, çevirgende lona. Mına. Moloçnaya lona olamı? Da, moloçnıye zemli. Yani bereketli mal içün, mal içün böyle kelişikli yahşı yerler, otlu yerler ve ilâhre. O manağa kelip çıqa o suvdağ. İç de suv, suvnen bağlı degil. Aya, asıl da bizim toponimlerimizniñ böyle teren bir mantığı bar. Baqacaq olsaq, işte soñra tizilgen isimler, bugünki Qırımnıñ işte köy ve adlarınıñ adlarına baqacaq olsaq, bir köyni dört kere İvanovka, dört köyni dört kere İvanovka dep adlandıralar. Yani o qadar. Amma bizim şeerlerimizniñ, köylerimizniñ adlarımıznıñ mantıqını şimdi beraberlikte laf etkende ne qadar teren olğanını añlamaq mümkün. Ve faqat Geografik isimler çoq fazla deñişmedi, ne içün sizce? Ayudağ Ayudağ olaraq qaldı, işte, bilmem, Siz Köktaş bağışlarsız, ve ya. çünki, çünki o biraz bu halqara protsesslerinen bağlı olğan meseleler. Niçün degende, Onı çoqsı bağlaylar mına bu s kartografiy morskoy, e, onnen bağlaylar. Yani mıslarnıñ adları, e. Maña qıyın aytma, niçün degende, olar parallel şekilinde eki neni de işleteler. Medved gora, bilmeyim, anda Ayudağ qalamı, er yerde Medved gora yazalar. Siz bağışlarsız. Amma tercime eteler, eñ azından tercime eteler. Siz qayda da birinciden, birinciden olar qaysı birevlerini doğurlap olamadılar. Uydurıp o fantaziya bitti, ola bilir. Men bilmeyim, o, bu ekseriyetnen olar bazılarını ebet bu Yalta kibi şeerler, menimce, olar onı özleri de añlamay ediler, türkiy sözü olğan. Amma onı da deñiştirmeye tırıştılar, ve lâkin neçündir, neçündir soñra kene de qaytardılar onı. Ekseriyetnen Livadiya, siziñ, siz işte aytırsızım o türkiy toponim olğanını. Amma Bu ya bu alifniñ ki o, qoşulması. yoq, o, hun devrinden qalma bu qabileniñ adı. Onı bilesiñ, bu bizler içün neçün çoq müim bu Qırımnıñ toponimler yerine ketirilmesi, çünki Qırımnıñ, Qırımnıñ tarihını bildire bu. Kimge aitligini bildire. Evet. Ya siz özüñizniñ doğıp, aslında atalarıñız olğan köyniñ adını araştırdıñızmı? Etimologiyasını araştırdıñızmı? Mende, men er vaqıt aytam, mende tamırlarım dört köyden kelip çıqmalı. Qarlı Potsala, adım Çoqraq, Kermençik. Olarnıñ içinde, olarnıñ içinde tek Qarlı bu biraz şübeli, qarnen bağlımı ya da. Qarluqlarnen bağlımı bu türkiy qabilenen? Bu birinciden. Ve Fotsala da, Fotsala mında daa bir meraqlı. Niçün degende, rametli İdris Asanin, o da Fotsalalı edi, o neçündir bağlay edi onı, emiş, Fatih Sala dep, yani Fatih Zavoyevatel añlamında mı? Nu, pobeditel. Amma men bu yerde çoq razı degilim. Niçün degende, unutmayıq, bu o yerlerde halqımıznıñ içinde hristianlıqın, hristian dinini kütken tatarlar çoq edi ve Foti ola bile, bu mitropolit ola bile, onı adnen o yerde eger mitropolit yaşağan olsa, ya da onıñ adınen bağlılaraq Foti Sala. Sala degeni bu endi türkiy. Aslında bu sala meraqlı, çünki sadece Foti Sala da degil, Suvuq Sala degen de köy bar. Yani bu sala ne añlama kele? Sala sözü, men bilesizmi, onı nenen bağlayım? Bu eskiden, eskiden yurtnı, yurtnı böyle bir Atlarnen, ögüzlernen çekip kite ediler. Böyle bir tahtadan yasalğan bir ne, onıñ üstüne yurtnı qoya ediler, köpçekli, onıñ üstüne yurtnı qoyıp çekip kite ediler. Köpçekli ev kibi ola. Vot et vot, vot eto, vot et, nu ne poddon, a ploşçadka, bu tahtadan yasalğan, Meydan. Oğa şale, eskiden bu şale, qadimiy türkiy sözü şale. Men ondan bağlı onı çıqaram, salanı. Şala, sala, o Yani bir vaqıt ne, keçip deñişe bile arifleri. Ondan da ğayrı, bu Avropada bile, Ğarbiy Avropada bile şala, Bu de türkiy qabilelerinden qalma sözdir dep tanıyım. U yer degeni, onıñ içün yaşamaq içün yer. Onıñ içün bu sala. Velâkin bu sala da u er yerde işletilmey. Qırımnıñ çöl tarafında usala sözüni eşitmezsiz. E, Yalıboyu taraflarında da çıqtı. Yoq, Yalıboyda degil, dağ taraflarında. İç, bilesizmi, bu Yalıboy degende, bizde Yalıboy, bu Qırımnıñ dağ tarafı, u bölüne Yalıboyu ve İç el. İç el, biz bu tarihten, siz bilesiz, 40 yer degen yerler. Ne içün degende, o yerlerde çoq eski türkiy toponimler işletile. Onı aqılğa bile qıyın ketirmeye, misal olaraq, siz sorasañız, o yerde yaşap kelgen, eskiden yaşap kelgen soylarından, Süren, Süren, e. Nenen bağlı? Er bir tatar başlar sürü degen sözünden bağlama onı. Sürü, yani, Sürü, e. da. Albuki o eski, qadimiy sözü süren, yani çoqraq. A, çoq, süren çoqraq anlamına mı? Eski, eski türkiy sözü çoqraq, süren. Süren ondan kelip çıqmalı. Aslında, mına bilesiz, bu, böyle bir institut qurulmalı, degilmi? Yani bularnıñ episini Ebet, onıñ ögrengen, üstünde ihtimal, çalışmaq çalışmalı, içün o tamam qadar çoq. degende bir laboratoriya olmaq kerek ve onıñ üstünde çalışıp, onı köstermek kerek, kelip çıqma yollarını. Bu öz-özünden. Özümizniñ de Siz çoq bağışlañ, haberimiz men yoqtır bir çoq men de şeylerden. o sözni asılında ilk sefer oğa rastkelgende, niçün degende, sovet devirinde. bu luğat meseleleri de çoq zor edi tapmaq. Böyle bir men etapnen kitkende altaylı bir oğlannen netken edim ve işte anda vaqıt çoq soraştırğanda, böyle sözlük yasağanda men o şeylerge rastkelgen edim. O vaqıtte men taaciplengen edim, ne qadar teren kitken o devir. Ya da misal olaraq UP. Bu, işte, aqlıñızğa ketirip olamazsız, amma UP, Ufa, bular bir neden. Aslında bu yañğıravuq ve sağır sözler ile bağlı olğan bir şey, olarnıñ deñişmesi, F, Bu P, Ş, birinci, S. birinci arheologik nesi araştırmaların bu Bodanitskiynen Aqçoqraqlı yerinde, anda yañlışmasam onda olarnıñ malümatına, olarnıñ malümatı, o Qırımda 400 türkiy qabileniñ tamırları tapmaq mümkün degeni böyle bir malümat malümatqa rast kelgen edim. Albuki siz bağışlarsız, 400 o ayrı ayrı birevleri o qabileler tamam degende bir halq o halq olaraq bellidir bugün. Aslında bilesiz, men şimdi laf etem, ne yazıq ki, yayınımıznıñ yekünlemek mecburiyetindem, endi vaqıt keçti bile, amma meraqlı bir subet olğanı içün men muarrirlerimden daa bir beş daqqa rica etem. Mına, şimdi bu etimologik meselelerni, toponim meselelerini laf etkenimiz vaqıt, kötergenimiz vaqıt, asıl da öyle bir añlayış añlaşıla ki, bir çoq sözler ğayıp oldı bizde aslında. Tilimizde olğan aqiqaten de bir çoq sözler ğayıp oldı. O sebepten, işte, bizler bu sözler, misal, siz maña bugün çoq büyük açıqlamalar yaptıñız. Men bilmegen sözlerni, misal olaraq, şimdi ögrendim. Yani bu, bizim tilimizniñ vaziyetini de köstergen bir şeydir. O sebepten mına toponimlerge baqqanımız vaqıt, bazı bir toponimlerini añlamağanımız, bu tilimizdeki bu sözlerniñ ğayıp etilgeni añlamına kele. İşte, siziñ fikriñizce, bu kibi sözlerni qaytarmaq, olarnı teşviqat etmek şimdiki şaraitlerde mümkünmi? Çünki tilimiz vaqıt keçtikçe daa suniyleşe kibi kele. Bilesiz, biz olarnı qaytarayıq desek bile, biz onı böyle istegendayin qaytarıp olamamız ve belkim kerekligi yoqtır. Ne içün degende, o tarihiy plast olıp qalacaq. Amma halqım, velâkin o de halqımıznıñ tarihiy yolunı köstere. Ne içün degende, menimce, menimce, bu Oğuz şivesiniñ tesiri artqanı, menimce, bu soñki 200 yıl, 250 yılnıñ neticesinde, ne zaman bizde, Qırımda, medreseler ve ilâhre, böyle kibi ilmiy yurtlar, aliy yurtlar qapatılğan soñ, Bizim yaşlarımız qayda kitip oqudı? Ekseriyetnen İstanbulğa. Türkiyege. Ve andan onı endi tesiri çoq büyük oldı. Ondan ögüne, ebet, İstanbulnen bağ balaban edi ve sıq edi. Ve lâkin oña baqmadan, o, özümizniñ aliy yurtlarımız olğanından sebep bu tilimizniñ inkişafı devam etmekte edi. Şimdi, şimdi ebet, mümkün köterme, velâkin şimdi kötergende biz şivelerini de işletmek kerekmiz. Şübesiz. O zaman tilimiz canlanacaq şekiline, canlı şekiline kelir. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, studiyamızğa kelip, böyle meraqlı bir subet alıp barğanıñız içün teşekkürler. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bizim studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım. Beş daqiqadan soñra bu studiyağa qaytacaqmız ve mında teşrif buyuracaq musafirler ile yayınımızğa devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.